Kua hui ngā kaiārahi kapa haka o te motu nei me Ahitereiria ki roto o Tāmaki Makaurau, ko te kaupapa, ko te Matatini tuatahi i ngā tau e whā nei, nā runga anō hoki i ngā āinga o te kōwhiori. Anei rā a Tāroi Black. Koinei te wā tuatahi ka aro te titiro o ēnei kaihaka ki te taiwhana o Nā Anawai, te wāhi ka tutū ai te puehu o Tātāwhāina. Kua rewa te kaupapa, ā, ki runga. Ā, kei te hīkaka katoa te heamana o Te Matatini a Herewini Parata. E rongo i te hā o te hunga kei ngā rohe o Aotearoa, tae atu ki ō tātou rahi kei Ahitereiria, ā, me te hunga kei Tāmaki nei. Kāre he whakataetae mai te tau 2019 nā te mate urutā. Kua wareware katoa tātou i ngā momo te whakapapa o te mea māmā, o te pūkana, o te wiri, nō reira, kei te tīmata tātou mai te tīmatanga anō kia āta whāngaihia ki tō tātou whānau o reira. I rere mai ēnei kaihaka mai te urupū i Ahitereiria ki te hāpai i tēnei hui. He uaua engari he kaupapa e tiro hiakai ana te whānau o te urupū o Ahitereiria engari ko te aeropereina kē te mate. I tū he pōhiri ki Ōrākei Marae mō rātou kua eke ki nā whakataetae ā-motu. Me tētahi hāereere mā runa pahi ki roto o Tāmaki Makaurau. Engari ko te pātiki o runga ake i te Matatini ko ō tātou marae kāinga, ō tātou kārangaranga ā-whānau, ā-hapū, kia mau tonu i ngā waiata, i ngā tikanga a ō tātou mātua tīpuna. Koina te takapau o ēnei āhotanga katoa. Āpōpō nā kapa o Tāmaki ka hakanahau atu, whai muri ake he pō whakanui mō nā tau 50 o Te Matatini. Taro Black, Te Karere.